Ada yang punya kata-kata nggak hari ini untuk NMAX 155 Breo? Knalpot standar racing baru banget dipasang Breo. Nah suaranya kayak apa? Ntar dulu Breo, lu lihat dulu. Moncongannya juga pakai stainless nih, bukannya monel tuh. Nongol warna bening-beningnya Breo, stainless ya, bukan besi di chrome. Layarnya juga stainless tebal 1,2, belakang juga tebal 1,2 jaminan Breo. Padai dah pokoknya mak. Pegangannya dua ya, di bagian atas dan di bagian bawah. Yang originalnya satu, jadi yang satu nggak gue pasang. Ini juga lebih dari keker Breo, lebih dari kokoh ya. Mau tahu suaranya? Karena gue di sini cuma nyuguhin suaranya aja. Wan bisa ngidupin nggak Wan? Kayak gimana ngidupinnya Wan? Ayo bisa nggak lu? Ayo lo. Awas lu patah lo. Diputer-puter aja. Lu sama sama gue. Gatek. Pakai apaan itu? Ayo. Terus gimana? Ayo. Iya. Oh, gak usah beli motor modern lu mah sama gue. Di gojrek aja, di gojrek. Aduh, ngidupinnya aja gak bisa. Wan, kita mah Wan. Aduh, rambut sih boleh dipelangi-pelangiin. Aduh, ngidupin NMAX kayak gak bisa. Edah, lu sama bayi sama gue. Edah, dasar kita mau bocah kampung, Breo. Tapi gak apa-apa, Breo. Yang jelas bisa ngerjain knalpotnya ya. Untuk suaranya, idolnya kayak gini. Langsam nih. Kita coba geber ya, Bre. Suaranya kayak gimana? Wah. Tecas gimana Om tecasnya, Om? Oh, itu hidup. Oke, Bre. Tuh, hilang sendiri, Bre. Tecasnya. Tuh, tecas. Tecas. Suka gak suara kayak gini? Seneng gak lo denger knalpot kayak gini? Bawa adem, di atasnya teriak. Jadi kalau jalan biasa mah gak terlalu cempreng ya. Yang pemakai NMAX 155 yang mau seperti ini silakan merapat ke SKR Breo Cilduk Tangerang ya di 0815 1394 3798. Bukan barang KW-KW atau kaleng-kaleng Breo, bikinan sendiri itu di bawah tuh ya, kita bikin sendiri di bawah Breo. Jadi bisa request, bisa di apa-apain lagi nih, mau suara lebih cempreng, mau lebih halus, lebih kasar juga boleh, kita sama serba boleh, nyampe ledeh deh pokoknya, mandu deh ya. Oke, kayak gitu aja karena kita cek sound doang. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.